Good morning, Calvary. Dios le bendiga, Calvario. You may be seated for a minute. Pueden tomar asiento por un momento. Today we're going to do cooking 101. No, we're not. I wouldn't know what to do with these apples. But this morning I just want to bring an illustration. Esta mañana solo quería traer una ilustración. On this table we have 10 apples. En esta mesa tenemos 10 manzanas. And all these apples represent all the blessings that God has given us. Y todas estas manzanas representan todas las bendiciones que Dios nos ha dado. Now the scriptures talk to us about the tithe. The tithe is the green apple. Ahora la palabra, las escrituras nos hablan del diezmo y el diezmo viene siendo la manzana verde. Out of everything that God gives us, de todo lo que Dios nos da, He will ask us to give Him the green apple. Él nos pide que le demos la manzana verde. Everything else here is the things that we use for our daily living. Lo demás aquí son las cosas que nosotros usamos para nuestro diario vivir. This can be your rent or your mortgage. Eso puede ser tu renta o tu préstamo. When you get paid, you decide, my car is a little bit old, so I'm going to get a new car. Cuando tú recibes tu salario, tú decides tu carro está un poquito viejo, necesito un carro nuevo. If you're like me, I love to vacation. I need some vacation in this red part of it. Y si tú eres como yo, me encantan las vacaciones, o necesito algo de vacaciones en esta línea. But we do have home repairs, and if we have kids, you have school clothes, right? Pero tienes reparaciones de la casa, cuando tienes niños, necesitas ropa para la escuela. You need entertainment. You need all these things that you can fit into all these red apples. Necesitamos todos estos entretenimientos que podemos acomodar en todas estas manzanas rojas. But sometimes our list of the things that we define as the things that we need. Pero muchas de las veces las cosas que nosotros definimos como cosas que necesitamos becomes more than the red apples that we have. Se convierten en más de las manzanas rojas que nosotros tenemos. So we know God loves us. Y nosotros sabemos que Dios nos ama. So we say, you know what? I'm not going to take the whole apple. Y dice, ¿sabes qué? Yo no voy a tomar toda la manzana completa. I'm just going to take a little piece of the green apple. Yo solamente voy a tomar un pedazo de la manzana verde. And I'm going to keep that for myself. Y yo la voy a tomar para mí. God loves me. He's still getting some green apple, right? Dios me ama. Él como quiera va a tomar algo de la manzana verde. So he's going to be good. He doesn't need any more green apples. Él va a estar bien como quiera. Él no necesita más de esta manzana verde. And then the car that we bought breaks down. Y luego el carro que compramos se rompe. And we don't have anything left in our red apples. Y no tenemos nada que resta aquí en nuestras manzanas rojas. So we just say, God's not going to mind. If I just say, I'm just going to take another little piece. Don't worry, God. I'm going to leave. The stem is still there. It still looks pretty. Y luego uno dice, okay, Dios, yo voy a tomar otro pedacito más de la manzana verde. No te preocupes, Dios, yo voy a dejar un poquito todavía de la manzana verde aquí. And we continue to do the same thing, if all of a sudden we fall behind on our phone bill. Y nosotros continuamos haciendo las mismas cosas si de la nada nosotros venimos y estamos cortos para nuestro teléfono celular. We need to buy extra groceries this week because we have a lot of visitors coming. Si necesitamos comprar más alimentos porque tenemos visitantes que vienen. I've been having the same shower curtain for about 2 weeks. Yo vengo teniendo la misma cortina de baño por ya hace como 2 semanas. You find the greatest pairs of shoes. Everybody knows how much Pastora loves her shoes. Tú encuentras los preciosos pares de zapatos y todos saben cuánto a la pastora nos gustan los zapatos. And we find reasons to cut into the green apple. Y encontramos razones para seguir cortando de la manzana verde. While trying to keep all the red apples in our lives. Mientras mantenemos todas las otras manzanas rojas en nuestra vida. Then we show up at Calvary. Y luego llegamos a Calvario. And it's time for tithes and offerings. Y es tiempo para ofrendas y diezmos. And we're like, Lord, here's your green apple. Y nosotros decimos, Dios, aquí está tu manzana verde. You can't hardly even tell that it was a green apple anymore. Tú casi no puedes ni decir que era una manzana verde en un tiempo. Because the essence of it has already been wasted. Porque la esencia de esto ya ha sido gastada. And when we get here, we try to remember, we're like, oh my God, I forgot to put God first. Y cuando llegamos aquí, se nos tratamos de acordarnos de que teníamos que poner a Dios primero. And we show up with scraps in our lives. Y nos llegamos y aparecemos con restos de nuestras vidas. Expecting God to bless us and to give us all the things that we want and we desire. Esperando que Dios nos bendiga y que nos dé todas las cosas que deseamos. When the secret and the power is in obedience. Cuando el secreto y el poder está en la obediencia. You're right. God doesn't need all the green apples. Y tú tienes razón. Dios no necesita todas las manzanas He verdes. He is the owner of all the earth and all the heavens. Él es el dueño de toda la tierra y de todos los cielos. But the green apple is not about what he needs. It's about what you need.
Pero la manzana verde no es acerca de lo que él necesita, sino de lo que tú necesitas. In Malachi chapter 3 verse 10. En Malaquías capítulo 3 versículo 10. It says bring all of the tithes into the storehouse. Dice trae todos los diezmos al alfolí. That there may be food in your house. Y haya alimento en mi casa. The act of bringing, the act of obedience is so that you can have. El acto de obediencia es para que tú puedas tener. He says, will I not open up the heavens, the windows of heaven? Y probadme ahora esto, y dice Jehová de los ejércitos, sino os abriré las ventanas de los cielos. And I will pour out such blessing upon you. Y derramaré sobre vosotros bendición. That there will not be enough room for you to receive it. Que no va a haber espacio suficiente para tú recibirla. In other words, you have so many red apples that you can't even count them. En otras palabras, tú tienes tantas manzanas rojas que no puedes ni contarlas. But what happens is we allow the enemy to lie to us. Pero lo que pasa es que nosotros le permitimos al enemigo que nos mienta. And tell us that this matters, this doesn't matter much. Y decirnos que esto no importa mucho. That that is something from the Old Testament and New Testament Christians don't have to do this anymore. Diciéndonos que esto es algo del Viejo Testamento y los cristianos del Nuevo Testamento no tienen que hacer esto ya. Well, the New Testament belief is that everything, all the apples are his. Cuando el Nuevo Testamento se cree de que todas las manzanas son de él. It's actually his goodness and kindness that he's allowing us to just give him one. Es actualmente su bondad que nos permite tener un poquito más. But Malachi continues to say. Pero Malaquías continúa diciendo. That if you're faithful with that green apple. Que si tú eres fiel con esa manzana verde. He says, I will rebuke the devourer. Dice que yo reprenderé al devorador. He will rebuke the devourer. Él reprenderá al devorador. These apples are the apples that you were able to carry in your hands. Estas manzanas fueron las manzanas que tú pudiste cargar en tus manos. But there is a tree. Pero hay un árbol. And the one that owns the tree. Y el que es dueño del árbol. And controls the fruit that it gives. Y controla los frutos que da. Is the creator of all things. Es el creador de todas las cosas. And if you've ever been apple picking. Y si tú alguna vez has ido a recoger manzanas, you understand that you're going to carry whatever you can carry in your basket. Tú entiendes que tú tienes que tú solamente vas a cargar lo que puedes cargar. But there is still more fruit on the ground. Pero todavía hay más fruto en la tierra. That if you run out of these apples, que si te acaban estas manzanas, you can go to the maker. Tú puedes ir al que las crea. And you can pick more red apples. Y tú puedes pagar por más you manzanas. Don't have to touch this green apple that belongs to God. No tienes que tocar esta manzana verde que pertenece a Dios. He has plenty of fruit for you. Él tiene fruto suficiente but para when ti. You are unfaithful with this one. Pero cuando tú eres fiel con esta, and you go to pick more up, y cuando tú vas a recoger más, God has already allowed the devourer to eat the fruit that belongs to you. Dios ya le ha permitido al devorador que se coma el fruto que te pertenece a ti. And what's even worse, y lo que es peor, he says, if you are faithful, él dice que si tú eres fiel, I will not only rebuke the devourer, yo no solamente reprenderé al devorador, because that is not the worst case scenario. Porque no es, eso no es lo peor. The worst case scenario is that the vine will fail you. El peor devorador es que te va a fallar. El peor fracaso es que la viña te fracase a ti. That the vine would no longer give fruit. Que la viña no va a dar más frutos. And that is not something that the enemy is in control of. Y eso no es algo que el enemigo está al control. The vine giving fruit is God's mercy and grace and commandment for it to grow. El que la viña dé fruto es el compromiso de Dios. So we, if we are faithful in the little, si nosotros somos fieles en lo poco, God will allow our trees to just flourish. Dios va a permitir a nuestros árboles que florezcan. To give blessings that you haven't even asked for. Para dar bendiciones, va a dar bendiciones que tú ni has pedido. We will plant one seed. Nosotros plantaremos una semilla. And he gives us the potential of a full tree. Y él nos da el potencial de un árbol completo. Whatever you can think of or imagine, lo que sea que tú puedas pensar y imaginar, God has so much more to give us. Dios tiene aún más para dar. So let us not be deceived this morning. Y nos vamos a no dar poco en esta mañana. As we get ready to give unto the Lord, mientras nos preparamos para darle al Señor, let's give knowing that he is the owner of all things. Vamos a demostrarle que es dueño de todas las cosas. That he is ready to rebuke the devil for your sake.
que él está listo para reprender al enemigo a tu favor. Let's give God what he is worthy of. Vamos a darle a Dios lo que él merece. Which is our obedience. Que es nuestra obediencia. That's why the numbers are different. Por eso es que los números son diferentes. We all make different amounts. Nosotros todos hacemos diferentes cantidades. But the percentage is the same. Pero el porcentaje es el Be mismo. Be faithful with your tithes. Sé fiel con tus diezmos. Try God in this. Prueba a Dios en esto. And then add a little bit of offering or a lot of offering. O luego añade un poquito o mucho de ofrenda. Because tithing is our obedience and our responsibility. Porque el diezmo es nuestra obediencia, nuestra responsabilidad. But our offerings is our gratitude. Pero nuestra ofrenda, nuestra gratitud. When you learn that as you give God, he will give you more than what you can ever be able to pour unto him. Cuando tú aprendes que mientras tú le das a Dios, Él te dará más de lo que aún tú puedes imaginar. It almost becomes an addiction. You just want to give, give, give. You become a giver. Casi se convierte en una adicción y solamente quieres dar y dar. I pray that this morning you would receive the spirit of giving. Yo te digo, en esta mañana tú recibirás el espíritu de dar. But it only comes in obedience. Pero solo viene con obediencia.